Tumben Nagita Slavina pakai baju murah meriah harga 100 ribuan. Penampilannya malah bikin salfok netizen. Dikutip dari grid.co.id, Nagita Slavina yang biasa pakai barang mewah harga fantastis, kali ini tampil dengan baju murah meriah harga 100 ribuan. Penampilannya langsung bikin salfok netizen. Nah, siapa sih yang tak tahu Nagita Slavina? Istri Raffi Ahmad itu memang dikenal dengan penampilannya yang mewah. Bagaimana tidak, ia selalu tampil dengan paduan fashion item branded berharga fantastis di setiap kesempatan. Mulai dari aksesoris, tas, sepatu hingga baju yang dipakai dibanderol dengan harga jutaan hingga ratusan juta rupiah. Namun menariknya baru-baru ini ia terlihat tampil beda loh. Menurut pantauan grid.id, ibu dua anak tersebut tampil dengan busana murah meriah. Yaps, diketahui Nagita Slavina terlihat memakai baju harga 100 ribuan. Menariknya, penampilan artis tajir yang dijuluki Sultan Andara itu justru bikin salfok netizen. Wah, penasaran kan seperti apa penampilannya? Mari kita simak beritanya berikut ini. Nagita Slavina tampak mengenakan setelan busana motif leopard. Busana yang terdiri dari midi dress dan outer nuansa warna coklat yang dipakai sang Sultan Andara tersebut rupanya diketahui berharga Rp140.000. Nah, seperti yang terlihat Nagita memadukannya dengan pemakai kain with belt warna hitam. Ia juga tampak mengenakan slit sandal warna merah yang begitu kontras. Eits, gak cuman itu loh. Pada penampilannya kali ini, istri Raffi Ahmad itu juga tampak dengan gaya rambut wavy dengan paduan bando. Wajar saja jika penampilannya kali ini langsung mencuri perhatian netizen, hingga menuai beragam komentar pujian karena dinilai tetap terlihat mewah. Serius, sebelum Mbak Lala bilang harganya Rp140.000, kukira harganya 10 juta, kata akun @heni. Berapapun harga baju, kalau yang makainya cantik akan tetap cantik dan sebaliknya, tulis akun @sylvia. Tapi emang bagus dan kelihatan mahal, waka-waka-waka, tulis akun Feby. Dapatkan update berita pilihan dan breaking news setiap hari dari Alin Official. Jangan lupa komen, like, dan subscribe, supaya kalian tak ketinggalan berita artis tanah air Indonesia.